Zoo siab hnub no kuv rov qab los qhia rau peb txog hauv lub tub hmuv kev tau nyiaj no. Lub sij hawm kuv ua video no, lub tub no nws muaj chương trình đăng ký ces yuav tau 7000. Thaum ua ntej yog 3000 xwb tiam sis zaum no yog 7000 lawm. Ces yog leej twg tsis tau ua no ces nej npaj mus rau tus link hauv qab no. Thaum peb qheb los tshwm li no, ces peb yuav pom tau tias pom 7000 ntawm no. Peb npaj mus rau qhov kws nyam ntawm no. Thaum no ces nws yuav coj peb los tải lub ứng dụng no. Thaum tau no ces peb bấm txog no ces peb nhập số điện thoại. Thaum peb bấm tiếp theo. Peb chờ no nws gửi ib tug mã xác thực OTP tuaj ntawm no. Nws gửi tuaj no ces peb bấm đồng ý tiếp tục no. Qhov no ces peb bấm tiếp tục ntxiv thiab. Peb bấm cho phép ntawm no. Thaum peb đăng ký tau lawm ces peb yuav tau kiag 7000 li no na. Peb tau kiag li 7000 li no. Ces peb mus nhận thưởng ntawm no. Ces peb tos rau kom nws dhia rau qhov tias nhận hộp thưởng, nhận hộp thưởng gấp hai no ces peb nhận qhov no ces yog peb nhận no mas thiaj li nhận tau ntau, ho yog peb tsis muaj qhov no ces peb nhận tau ib yam tias no yog 10 no, yog peb tsis muaj qhov no ces peb nhận tau năm xwb na. Thaum peb đăng ký tau xwb ces yeej tau kev daim thẻ nas 5 txheeb rau peb lawm, 7 txheeb tiam sis mas tsuas muaj txog li 5 txheeb xwb. Ces peb twb tau ib daim thẻ nas lawm. Ces txog qhov hauv qab no, qhov kws nhận thưởng đi xe máy hay đi xe ô tô ntawm no ces peb bấm qhov no ces peb bấm mus kích hoạt. Peb bấm mus rau qhov kws bật lên no. Peb mus cho phép no. Luôn cho phép saum no. Nws cho phép thaum twg peb caij tsheb no ces nws yuav dhia na. Ho qhov hauv qab no qhov kws nhận thưởng bạn bè nhóm đi bộ na. Ces kuv muaj tus link nyob rau hauv thiab, yog leej twg xav nkag los no los ho bấm mus rau tus link los nrog kuv peb mus ua ke. Ces qhov no peb bấm mus rau qhov nhận no. Peb bấm mus qhov xác nhận và đăng nhập bằng Facebook ntawm no. Thaum peb bấm tiếp tục. Thaum no ces peb bấm mus rau qhov no. Peb nhận thưởng. Tiếp theo. Tiếp theo ntxiv thiab. Ces yog peb mời bạn bè no ces peb copy link qua Zalo, Messenger hoặc copy link coj mus dán rau hauv YouTube, Facebook. Ces thaum tau muaj neeg nkag los rau peb nhóm ces yuav tshwm rau cov hộp quà no na. Yuav tshwm rau cov no. Yog thaum twg peb tsis xav nyob peb xav rời khỏi nhóm no ces peb rời nhóm hauv no. Muaj coob leej ntau tus phooj ywg no hais tias yuav cas thiaj li rho tau nyiaj mus rau hauv ngân hàng yom. Rho tau nyiaj mus rau ngân hàng ces yuav tsum yog muaj rau ntawm phần no na. Phần kws tài khoản tốt CMB ntawm no. Qhov no ces lawv tias mở tài khoản miễn phí ntawm no. Tiam sis no kuv rho poj niam lub xov tooj xwb ces poj niam daim thẻ căn cước tsis tau tuaj na, ces kuv yuav ua tsis tau video qhia rau peb. Kuv lub ces kuv twb đăng ký tau lawm ces kuv đăng ký tsis tau lại lawm. Vim hais tias hauv no yog đăng ký daim thẻ tốt ces ib yam li tias yog đăng ký hauv ngân hàng lawm na, qhov no ces đăng ký hauv ngân hàng lawm. Ces lawv tsuas pub yus đăng ký tau ib daim thẻ xwb, yus twb muaj thông tin lawm ces yuav đăng ký tsis tau. Ces yog nej leej twg tsis tau muaj ces nej mus rau qhov no ces nej đăng ký. Ces thaum peb bấm đây ces nws yuav los tshwm li no ces peb bấm rau qhov kws tiếp theo ntawm no. Ces qhov no ces peb yuav bấm chụp Peb yuav đăng ký ntawm no yog peb yuav tsum chứng minh thư. Peb tsum chứng minh thư thiab chân dung. Kws peb tsum chứng minh thư ob phab huv tib si na, mặt trước thiab mặt sau tag nrho thiab peb yuav tsum peb tus ảnh ntawm peb tiag tiag na. Peb tsum peb tus ảnh tiag tiag rau hauv thiab. Tas li ntawd ces peb yuav mus ký, peb yuav mus ký hauv no yog ký online os. Ces peb sau ký kiag rau ntawm peb sau peb lub npe los peb ký npe rau ntawd ib yam li tias peb ký npe tau hauv tej ntaub ntawv tej. Tiam sis hauv no yog peb ký qua online xwb. Ib zaug no yog tsis tau muaj daim căn cước ces kuv yuav ua tsis tau rau peb mus ntxiv thiab ces kuv tsuas coj peb qhia li no xwb. Yog leej twg nyiam no los ho đăng ký saib puas tau. Kuv li ces kuv twb đăng ký tau ces thẻ twb tuaj lawm. Ces ib ntsis kuv mam li qheb kuv daim rau peb sawv daws saib na. Tab ces yog peb xav sử dụng peb cov nyiaj no chuyển tiền mus rau hauv thẻ tốt lossis peb nạp thẻ điện thoại ces peb mus qhov sử dụng no. Peb mus rau qhov hauv qab no. Qhov saum thawj tias yog peb chuyển mus rau peb daim thẻ kws ntawm no na, peb daim thẻ no na. Qhov hauv qab no yog qhov kws peb yuav nạp điện thoại, nạp tiền điện thoại na. Qhov saum thawj no yog peb chọn nhà mạng seb yog Viettel, Vina lossis Mobi. Nej sử dụng nhà mạng dab tsi ces nej chọn. Ví dụ li kuv tus no yog Viettel ces kuv chọn qhov Viettel no na. Ces peb chọn số tiền nạp ntawm no. Nạp tsis tas koj yog 5000 ntawm no. Ntau tas koj mus txog 50000 no, yog nej muaj li cas ces nej nag li ntawd. Thaum peb nag tag ces peb yeej tau hlo 5000 li lawm. Ces kuv nag kiag rau peb saib na. Chọn kiag qhov no ces bấm vào qhov kws nạp ntawm no. Thaum no ces thành công lawm na. Thaum ces peb twb nạp thẻ thành công lawm. Ces lawv twb báo tuaj tin nhắn tuaj txog no lawm. Ces peb twb nag tau tes zaug no tes tshuav li 2000 lawm xwb. Peb nag tes ces tshuav 2000 no lawm xwb na. Ces yog tias peb xav kom peb nrhiav tau nyiaj ntau no ces peb mus rau qhov no. Ces qhov saum no ces peb đi bộ mus ib hnub los lawv tsuas pub rau peb mus 10.000 bước xwb na. Caij tsheb 50 cây số. Ho qhov nhóm đi bộ no ces tùy theo nyob ntawm nej seb nej mời tau pes tsawg tus mus nyob rau hauv nej nhóm. Qhov kws nrhiav tau ntau tshaj plaws yog qhov kws mời bạn bè nhận tiền no yog qhov kws 700 ntawm no. Nej mus no nej copy link ntawm no. Nej copy link ntawm no rau hauv Zalo lossis Messenger, nej copy link ntawm no rau, gửi mus rau nej ib tug phooj ywg. Twb lawv đăng ký yam li no ces nej yuav tau 700 thiab, nws los tau 700 thiab na. Ntawm no yog kuv tài khoản chính na. Ces nyiaj đi bộ no yog kuv tshuav li yog 3300 ntawm no. Qhov kws tias cas peb thiaj rho tau nyiaj mus tom ngân hàng no ces peb yuav tsum muaj qhov no. Peb yuav tsum muaj qhov no. Ces kuv li yog muaj tshuav hauv kuv daim thẻ yog tshuav 164.804 đồng ntawm no. Nej li tseem tsis tau muaj li no, nej li tseem yog muaj kab ntawv kws tias mở tài khoản miễn phí ntawm no. Kuv li kuv twb đăng ký tau lawm ces lawv twb gửi daim thẻ ngân hàng tuaj rau kuv lawm, ces kuv li thiaj li muaj li no. Thaum twg kuv xav rho nyiaj no ces kuv mus rau qhov sử dụng no ces kuv mus rau qhov kws nạp tiền vào tài khoản no xwb ces nws yuav chuyển kuv cov nyiaj saum no los rau qhov no na. Ces mus yus mus rho tau tom ngân hàng lawm na. Ces kuv tsuas los qhia no rau peb paub xwb, yog leej twg tsis paub meej no los nug tau. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.